Oeh, wat is dat hier, jong? Yeah, solid morning session. You're like the goat of the HYROX. I only can give respect to you, like you are crazy. Maar je ziet de eerste. Hey, wacht hier. Na 7 wereldtitels in de roeien ga ik een nieuwe challenge aan. En dat is HYROX. Mijn doel? Wereldkampioen worden. De komende maanden wordt hard trainen voor het WK. Eind juni in Stockholm. En dat avontuur kunnen jullie hier volgen. Welkom bij... Wil je komen? In Wenen? Ja, eerste keer in Wenen en het weer is supergoed. Zon, bijna geen wind. Ja, ik heb er vooral keiveel zin in. Morgen vroeg staat de eerste training op de planning met niemand minder dan wereldkampioen, wereldrecordhouder Alexander Roncevic. Ja, ik kijk er super hard naar uit. En daarnet al persoonlijke begeleiding gehad door de piloten. Mochten in de pitcock, dat is een wielrenner. Ja, we hebben in de cockpit de landing mogen meemaken. We hebben onze eigen vlieger aan de grond gezet. En ze waren fan van de serie, dus ja, het is wel leuk om te zien dat zoveel mensen daar interesse in hebben en ja, daarin meeleven. En ik moet zo tegen niemand meer uitleggen wat het doel ook is. Iedereen zegt zo nog 30 dagen, nog 31 dagen. Dat is super vet. Dus nu zijn we spedden in, hè, jongen. We moeten zien dat we morgen Alexander kunnen volgen. Hè. We zijn gearriveerd aan ons hotel en ik kan zien dat jij het hotel hebt geboekt, want we liggen hier letterlijk in een soort van Las Vegas geburen. Maar als je me daarin zet, ja, ik word zo misselijk als iets, jongen, niet normaal. Alles wat ronddraait, daar kan ik niet tegen. Ik ben ooit eens helemaal misselijk 2 dagen geweest van die tolkjes in Plopsaland zo. Dat was op schoolreis en we zaten op die tolkjes en ik heb overgegeven in de bus op de terugweg naar school. Ik kan daar allemaal echt niet tegen. Bij de normale kermissen of attractieparken ben ik altijd degene die bij de rugzakken blijft. Maar is dat chic, jongen. Speciaal hier wel, hè. Wat is dit daar nou uit? Hè? Oh, leuk. Ah, dat is zo'n soundboard. Ah, goal! Oh, my nice! Wel een speciale vibe bij dit hotel. Oei, wat is dat hier, jong? Oei, hoe chic is deze, jong? Ah, zicht op de kermis. Amai, en sportboeken en zo. Ze wisten duidelijk dat ik eraan kwam. Stickers? Chic. Maar over stickers gesproken? Waar gaan we die plakken? Oh, op die box, ja, nice. Boven Abonneer. Hoe chic is dat? Ja, ik had beloofd om een playlist te maken van Waar het gaat hard. Die is ondertussen gemaakt en die vind je terug op Spotify. Als je nood hebt om ja, gemotiveerd te geraken voor een workout, zou ik zeggen, zet die playlist op. Nu is het 8:45 en ik voel dat mijn kaars uit is. Want ja, normaal stipt om zo 9 uur val ik in slaap. Mijn wekker staat om 6, maar om 5 voor 6 word ik wakker. Dat is echt mijn bioritme. Dus dat, en dan direct trainen, hè. Ja, morgen is het iets anders natuurlijk, want we trainen met de Alex om 9 uur. 9 uur is al bekend middag. Ik kijk er wel naar uit. Slaap wel. Goedemorgen. Amai, wat weer, jongen. Zeg, en ik heb nog iets gekocht in de shop van het hotel. Het is een cadeautje van Alexander dat ik niet met lege handen aankom. Het is een soundboard van Vienna. Kijk als je daarop duwt, hè. En als hij hem gescoord heeft. Goed, hè? Dat verstaan ik niet. Voilà, dus ik denk dat hij daar heel blij mee gaat zijn. Ik heb niet voor niks mijn wereldkampioenenbril aan. Want ja, wereldkampioen onder één. Nee, maar hij is wereldkampioen HYROX geworden. En het jaar daarvoor 3 keer zilver en het jaar brons. Dus ze noemen hem ook wel Mr. Consistency. En nu als eerste atleet een maand geleden het wereldrecord gebroken onder de 52 minuten gaan. Dat is echt heel zot. Momenteel is hij echt wel ja, gewoon de beste. Hij heeft ook alle majors dit jaar gewonnen op 1 en na. Hij is de topfavoriet voor bij de Elite 15 wereldkampioen te worden. Dus ja, nu zijn we exact 1 maand ook voor het WK, dus hij gaat ook in topvorm zijn. En we gaan nu beginnen met een looptraining. Hij stuurde me al door 15 keer 400. Ik hoop dat ik hem ga kunnen volgen, want hij loopt die kilometers aan 3/10 kilometer. Dus dat is wel echt zot, maar we gaan het zien. Ik heb gloednieuwe schoenen bij. Allee, ik weet niet of dat goed of slecht is. Dat gaan we zo meteen zien, maar ik heb vooral heel veel zin in een goede trainingsdag. Ik train altijd alleen. Ik heb nog nooit, ja, buiten Tom Frans en Pieter Maas, ik heb een paar keer meegetraind. Maar voor de rest heb ik altijd HYROX training alleen gedaan. En nu direct bij de beste van heel de wereld. Het lijkt mij een hele chille, goede gast te zijn, dus ik hoop dat ik dat na vandaag nog kan zeggen. Hi Alex.
Hey, Ward. Nice how to are meet you. Good to see you. Yeah, good to see you. I'm happy that I'm in Vienna with you. You're like the goat of the HYROX. Nice to have you here. And what are we going to do today? Today is like track session with like body weight exercise from HYROX, Okay. 12 400s. Okay. And later today we're gonna hit the gym. Okay. Hit the gym, do some upper body and do some ergs. Ah, Maybe nice. You can show me something. I have a great aerobic base, but now my body has to shift from rowing to running. 1 year ago I was 107 kilograms, now I'm 98. Still a lot for a HYROX-athlete. It takes time. Yeah, You know, yeah, It takes time. I also started with HYROX. I ran a 4:30 pace. Yeah, well, I'm Yeah. the same. Yeah. And now I'm running like 3:30 But or you're faster. one so. of the best runners in the game now, huh? Yeah, but it took also like 7 years, Yeah, of 8 course. years into the game, Your so body has to adapt, it takes time. The more you do a sport, the more your body adapts to it, and, yeah, and you become like kind of that sport, Yeah, or yeah, that, for sure. that kind of shaped athlete. For sure. Yeah. Okay, nice. Let's go. Yeah, let's do a little warm up. Yeah, perfect. I like how you approach like most of the athletes are like afraid and going too hard, but you're always like confident all out and you just see what happens. They think too much. They're Yeah, over, indeed. over, overthinking. Yeah, I have the same. You just keep it simple and so if you're trained well, have confidence. Yeah, That's it. Like 3 laps easy. Yeah, perfect. Everything getting harder to find. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skin. See, we get to the end, but that's where we begin. You feel it? Like on how many calories are you sitting at the moment? What's this? I don't count calories. Me but so you have no clue. No. Okay, what the fuck? I don't count, but I have a clue. If I would show people what I eat, Okay. they would not understand the No. world. Like, Okay. I also like to eat a lot of sweets. After every like main meal, you know, I eat something sweet. Dat is echt een goede gast. Allee, ik merk het maar meteen. Die heeft zo'n beetje dezelfde mindset als mij. Gewoon houd simpel, niet te veel nadenken, niet te veel zeveren. Gewoon keihard trainen. En niet te veel bezig zijn met tijden en met andere atleten. Gewoon naar je eigen kijken. Ook zo over eten. Eet gewoon goed, maar niet overdenken. Gewoon volle bak gaan. Ik denk dat ik veel van die gast kan opsteken. You're ready? Yes, I am. Run. Maar pittig. Kijk mijn gestel. Kom gelijk motor is nog niet gebollen. Die 310. Okay. Let's go. So last one. Some people think I'm bonkers, but I just think I'm free. And I'm just living my life, they're looking crazy like me. Some people pay for thrills, but I get mine for free. Man, I'm just living my life, they're looking crazy like me. Yeah, solid morning session. I have to say, like, I have good sponsors. Even I got 8 in Chicago, yeah. you know, they were still like having Believing my in- back and yeah, believing, because of I had a course. great season. Yeah. And I won 3 majors, Fuck. did world records, double world record, you know. Yeah. I won every race. Yeah. I raced 1 doubles with my girlfriend. Ah, yeah. Vienna. So obviously that's not the race we have won, but every single race I Fuck, raced, nice. or double with Tim, I've won, you know. It And gives you it's- confidence. It gives me confidence, Yeah. and also heading into worlds. Mhm. I'm not like, if I get like 10th there, I get 10th. Yeah, I'm of not course, crying. of course. Yeah. I had A a good good season. Yeah, and of that's course. like how my head works. But I'm going out there like to have fun, and that's the big difference to others. People have to understand that like this whole thing, that's a big journey. You have so many nice memories during your season, trainings, meeting great people like indeed, this now, indeed, you know. indeed, And then indeed. at the end of the season, if I race bad at Worlds, I'm not sitting down and Yeah, crying because uh-huh. I had a good season. I had good times with my friends. I met nice people. I raced good races. I set world records. You know, if I race bad, it's not even 1% Of course. the whole year of the whole journey. So okay, I go home, sit down, rethink. And go Monday back. I'm back to Voilà, at work, voilà, you voilà. know. But it's hard work. Yeah, of It's hard course. work. You of need course, like of to course. be consistent, weeks, months, over years, and just keep pushing. And there is no big magic behind. No, And indeed. people are, what are you eating? Yeah, what are you yeah. doing? And Yeah, not yeah. much. Like I'm just being consistent Uh-huh, and pushing. And even if I have like setbacks or whatever, like I'm lining up the next day for training and keep go going. again. Yeah, Perfect. easy. Nice. Allee, santé. In Belgium we say santé. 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 Okay. That's always undercover, and I talk to my daddy, say, send you 18, nothing, till you down on a muffin, and it's sure to be a changing way. Nothing to cheerleader, that's a real big leader, of times like a reminisce, and the best thing, love it, but the sister and
jongen. Dat is de Vienna in stijl. Ja, we zijn hier in de gym. Ja, een echte HYROX gym. Het is hier echt fucking dik. Alles is aanwezig. En nu gaan we echt een HYROX specifieke workout doen met Alex. We're gonna do like sled pull, hand over hand, only like pulling, and then we're gonna like go like one length pull with only the arms, and then one length sled drag, and then we do like 200 meters ski erg, seated. Ah, what the fuck? Yeah. Only like focusing strength, yeah, upper what the body, and then we do like some pull-ups with strict press, Okay. and then we have some ergs with rower and ski erg. Okay, perfect. Yeah, nice kind of conditioning, and I hope to get some tips from you there. Okay, I will do my best. I will do my best. Nice man. Cool. Alex staat super bekend voor zijn techniek van het sled pull, omdat hij heeft een eigen techniek ontwikkeld. Ja, zo super soepel, dat hij altijd opzij legt, dat dat nooit in de weg ligt. En heel veel atleten proberen dat na te doen, maar op een of andere manier kan niemand hem bijhouden bij de sledpull, omdat zijn techniek zo efficiënt is en zo goed. Dus hier wil ik zeker wat tips van weten, omdat dat mijn werkpunt is ook. Can I show you one time my technique? Yeah, I would recommend just pulling the chest out while walking back, not like this, like this. Chest out, lean back, use the whole body weight. Straight arms, and at the end, a little pull. And make sure the rope is always next to you, not behind you. Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and Back, reverse use it. your body weight, perfect. Ze geven me echt goede tips. Dus ik wandel altijd achteruit en dan misschien een keer aanhangen. Maar nu eerst hangen en dan stappen en dan zit je in een momentum. Maar zo die kleine dingen maken zoveel verschil. Dat is niet normaal. Dat is wel echt nice. I can't tell you all the details. Yeah, for indeed, sure, but with some. Maybe I can show you also the sled push, because I am losing time also on the sled push. So usually I did this. the sled needs to be pushed here. So instead of like doing this down here, you do just this. Yeah. Also your power is here, not Voilà. here. You know, just lean forward. Again, like on the pull, like you're coming, you're leaning, Yeah. it starts going. No, Yeah. no power, only body weight. And once it goes, yeah. then you go. Amai, what the fuck? Still slow, but it's good. You need oxygen in your legs. Once you understand this, you open your mouth. Doesn't matter how it looks on camera. Sometimes I also suffer, but you can show the others. Let's do it again. Da-da-da. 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 Let's do it again. Da-da-da. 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 Die is goed in al die oefeningen, hè. Dat is echt zot, jongen. Wel, ik heb al verschillende topsporten gedaan, met veel topsporters samengetraind. Maar nog nooit bij iemand zo straf die zo allround is. Hè. Dat is echt zot, jongen. Hij recupereert ook snel. Hè. Allee, nu heb je echt zo een idee van dat level waar je naartoe moet groeien. Voilà. Now it's your time to shine. Okay, let's go. The most important on rower is it's one of the few stations where you have of exercise where you have a recovery. So you have to be efficient as you can in your recovery. So you push really hard with your legs and a good momentum, but then just flow. The machine will let the machine do the work for you. Pushing, everybody can push, but in the recovery that's where you gain the most, because you can start really much more efficient, really much more. Okay. Do a strong pull, and then the rest is... go away as fast as possible. Like we go push and away, push, and my arms are immediately straight. Okay. Touching the chest. Yeah, touching the chest and go away, and then where I gain a bit, most athletes stop here, and then, but I do like this. Show me the other. And the other is like this. Look at it. Okay. You see? This little... Yeah, and it's like consuming so much energy and you gain nothing with it. Yeah. In the beginning of my run, I did really like this, with only my pulse, like this. But now I do it more like this, like fluid away. Like when you're in a boat, you have to do this and fluid away. Like always make here a small circle
and in the front also small circle, that you have immediately contact with your legs. Ja, ik had het beloofd om een roeitechniek uit te leggen. Hij is er al heel de dag op aan het wachten en nu is eindelijk het moment gekomen dat ik hem iets kan leren. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, só para a tentação. I've never seen all-round athlete like you. It's crazy. Most rowers can't do this pace. In national teams, this is really a training that they do at this pace, but you're not even a row when you do the splits. It's crazy. It's insane. Nice. Okay, let's go. We do 100. Oh fuck. 100. Who's faster? Oké. 100 meters. Dus hij nodigt mij uit, vriendelijk, voor een 100 meter tegen elkaar te doen. Maar hij is echt fucking explosief, dus dat gaat nog een nipte worden. If you win from me, I have a small present for you. Oh, I love presents. 3, 2, 1, go! Oh, nice, yeah. Oh, yeah. Nice job, man. Fuck, you have to join the rowing squad, I think, after this session. But you are really good in everything. It's crazy. I only can give respect to you, like you are crazy, like seeing you row is really like Let me see, thank you. that was a nice one. Thank you Yeah, very much. fuck, great session, man. Yeah, thank you. Because you beat me in everything, but only rowing. Except the rowing. Voilà, I have I need to work on. a cool present for you. It's your? Yeah, indeed. Nice, thank you very much. You're very- Appreciate it. And then Oh, another one more? from Vienna. It's from our hotel. So yeah, it's like a soundboard. So when you score a goal, you cool, huh? That's good for HYROX. Yeah, cool, huh? Oh, yeah, you have every, pushing me. But this I don't understand. Will schmusen. What does it mean? Will schmusen. You wanna like make out? About the rope. Maybe not. Oh yeah, the tram. Oh yeah, the tram. The classic. Nice, huh? Nice, love it. You can hang it in your BMW. Oh my god. Thank you very much. Nice, no problem. It's also Pleasure having you.